Sobat Kikron, buat kalian yang mau lihat produk Kikron atau membeli produk Kikron bisa langsung datang ke COC Komputer, tepatnya ada di lantai 3 nomor 34-35 ya, ada di Mangga 2 Mall. Kalian bisa lihat produk Kikron K4 dan produk-produk seri Kikron lainnya. Langsung aja kunjungi dan dapatkan promo spesial di COC Komputer.